Aṭas n wid i d-yerzan ass n ssebt 7 nuvember 2015 ar ubraḥ n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu, mbeɛd tiɣri i d-tger tiddukli Kafel Yatim yettɛawanen igujilen akken ad d-tejmeɛ idammen i yimuḍinen yettdawin di sbiṭar Muḥemmed Nadir n temdint n Tizi Wezzu. Ayagi yella-d i lweqt ideg tiddukla-agi-nni i iqeddcen di tama n Draɛ Ben Xedda, anda tesɛa axxam-is neɣ lesyaj-ines, tettheggi ad tɛiwen iẓawaliyen ladɣa tiwaculin igujilen s ujmaɛ n ttawilat useḥmu ilmend n ccetwa neɣ tagrest i d-iteddun. Nesteqsa-d aselway n tiddukla-agi-nni di Tizi Wezzu, Mass Sexxi Murad, ad s-id-nsel. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, ass-agi txedmem l'opération-agi-nni i d-tjemɛem idammen i yimuḍan bac ad dawin. Amek i telḥa armi d tura attan d 1, 1:30, ar wanda tessaweḍ temsalt? L'opération n jmeɛ idammen, nexdem-itt déjà di Draɛ Ben Xedda, ssmana i iɛeddan, ssebt-nni i iɛeddan, deg waydeg imezdaɣ n Draɛ Ben Xedda wala n Sidi Neɛman n Tadmayt, ruḥ, rzan-d s waṭas, deg waydeg CHU n Ddir Muḥemmed ferḥen aṭas, aṭas s la quantité i wwin, zemreɣ ad wen-d-iniɣ waḥed 100 les poches idammen. Tagi, l'opération-agi, qbel ad naweḍ ar wass-agi, l'opération-agi nexdem-itt parce que neẓra qwant les accidents la yeṣṭerna di tmurt-nneɣ, di la wilaya Tizi Uzzu en particulier, en général di Lezzayer, akked les maladies chroniques, les maladies-agi ad d-yettnulfun, deg waydeg ar ass-agi ṭṭebbat ad ttqelliben, imejjayen ad ttqelliben, ad asen-d-afen ddwawi-nsen. Donc, nenna-yas, pourquoi pas, nekkni c'est une association nationale, Kafel Yatim, nesɛa lbiru dagi la wilaya Tizi Uzzu, on s'occupe des veuves et les orphelins. Walakin nebɣa ad nexdem des actions humanitaires au profit de notre pays en général et de notre wilaya en particulier. Ass-agi aql-aneɣ di la placette de l'ancien mairie. Akka tettwalim, mbeɛd mi nexdem une sensibilisation dans tous les domaines, ama di l'internet, ama d l'affichage, ama d les banderoles, ama d leǧwameɛ, ama d les sites universitaires, ad wen-d-iniɣ, lḥemdullah, ar tura nessaweḍ, aql-aneɣ waḥed 120-agi d-yerzan, lɣaci ferḥen akk. Le CHU n Tizi Uzzu, nerna-d, newwi-d le CHU n Ɛin Lḥemmam, parce que neẓra ad yili lɣaci. Akka tettwalim akka, ama d tilawin, ama d irgazen, ruḥen-d, c'est une preuve de dire que les citoyens de Tizi Ouzou, ils sont conscients que tamurt-nsen en particulier, en général, neɣ la wilaya-nsen en particulier, ilaq ad tt-refden, u lḥemdullah. Teẓram akka, twalam akka ta, lɣaci ad tt-rzun, wa yekkes-d, wa yella yesɛa la tension tṣubb-d, nnan-as ad d-tuɣal la prochaine fois, xas akkenni ur d-ikkis ara, yezɛef imi ur d-ikkis ara. Donc, ad d-iniɣ, lḥemdullah. À part l'activité-agi nxeddem ass-agi, l'association Kafel Yatim texisti dagi di la wilaya Tizi Uzzu, ça fait 16 wagguren-agi. Nexdem plusieurs activités. Tamezwarut, c'était en 2014, nexdem les trousseaux scolaires, nexdem aḍellaɛ ugujil, nsemma-yas aḍellaɛ ugujil, deg waydeg les bienfaiteurs de la wilaya Tizi Uzzu, les citoyens de la wilaya Tizi Uzzu, ils ont répondu à un taux extraordinaire. Deg waydeg nexdem 1400 couffins ccher Remḍan. Nexdem llebsa n lɛid, deg waydeg nexdem waḥed 340 llebsa n lɛid tamecṭuḥt, waḥed 250 llebsa n lɛid-nni i lɛid tameqqrant. Au même temps, nexdem waḥed 11 iqenṭaren n uksum i lɛid-agi tameqqrant n 2015. Nerna nexdem une journée, la journée mondiale de l'enfance, deg waydeg newwi-d 300 enfants, nsedda-d même les orphelins, l'association n Bumerdas akked Bouira, deg waydeg nexdem tameɣra tameqqrant di Sinima Lhuggar di Draɛ Ben Xedda. Ad wen-d-iniɣ, j'ai un appel à tous les bienfaiteurs d'aider cette association, que nous sommes des jeunes et la politique de notre association de faire un climat, un mouvement associatif humanitaire i les jeunes agi d-yettenkaren, parce que akken teẓram ur nezmir ara ad nexdem lḥaǧa ma yella ulac lemɛawna. L'association-nneɣ tessawal-d i les bienfaiteurs, que ce soit les entreprises, que ce soit des citoyens, ad ɣ-d-ɛawnen. Nekkni zemren ad ruḥen ad walin, zemren ad ruḥen ad walin d acu nxeddem, les dons-agi ttaken, aniɣer i yettruḥu, pas loin d'hier, yiwen yefka-aneɣ-d un montant, n wadeg nuɣ-d 70 les chauffages i igujilen, nesɛa 565 familles recensées, c'est des dossiers, c'est sur 30 communes. En même temps, tella yiwet lḥaǧa, ad wen-tt-id-iniɣ, ay atmaten, teẓram belli ccetwa qessiḥet, ilaq ad nxemmem, ilaq ad nxemmem, llan igujilen, llan warrac ur sɛan ara wad s sseḥmun, llan warrac ur sɛan ara acu ara lsen, llan warrac ur sɛan ara asebbaḍ neɣ tajakiṭ s wacu ad daɣen. C'est pour cela on va lancer, inchallah, une activité, nsemma-yas ccetwa yeḥman i ugujil, un hiver chaud, شتاء دافئ s taɛrabt. Pour cela, je demande à tous les bienfaiteurs que win yebɣan ad d-iɛawen l'association-agi, que ce soit nekkni ma d-abina d lqecc, ma d-abina d des chauffages, ma d-abina, win yebɣan ad d-yefk un montant d idrimen, nesɛa un compte bancaire, la BDL, Draɛ Ben Xedda, umbeɛd ad twalim le numéro de compte-nneɣ. En même temps, widak-agi yesɛan les sociétés-agi timeqqranin, nekkni aql-aneɣ ad nettsufri deg yiwet lḥaǧa, ad nettqellib win aɣ-d-ifken afurgun, xas d aqdim, 2005 neɣ 2006 neɣ 2005, 2007, pourquoi ? Parce qu'il y a des moments d akerru nkerru. Il y a des moments ad nsawal bac akken ad d-iruḥ ad aɣ-awin. Et comme nekkni, c'est une association qui gère les orphelins à la wilaya Tizi Ouzou, chez le chef de wilaya, ilaq-aneɣ un moyen de transport. On utilise notre moyen, alhamdoulilah. Nesɛa les moyens personnels, mais nebɣa ad nesɛu lḥaǧa nneɣ d l'association. Anda teṣbeḥ l'association? Anda tesɛam le siège-nwen? L'association-nneɣ, le siège-nneɣ atan di Draɛ Ben Xedda, centre commercial Batos, ex Batos, qqaren-as Dubaï, au premier étage. Win yebɣan ad d-iruḥ, nesɛa un psychologue, nesɛa une psychologue, nesɛa une sociologue, le bureau il est ouvert de samedi à jeudi. Nekkni, les membres, Acḥal i yettekkin, les membres yettekkin deg-s? Nekkni, c'est le bureau, nesɛa le bureau exécutif di setta, nesɛa les membres du bureau, les assesseurs, nesɛa 11, u nesɛa à peu près waḥed 85 adhérents sur l'échelle de la wilaya. Nesɛa Mkira, nesɛa Maɛtqa, nesɛa Wasif. Yerna ad wen-d-iniɣ, l'association ur tebɣi ara kan ad teqqim di Draɛ Ben Xedda. Aql-aɣ ad nessewjad, ncallah, ad nefteḥ les annexes di la commune. D'ailleurs, win i yesɛan un local, yebɣa ad d-yefk un local, neɣ les APC, les présidents d'APC, ad ɣ-d-fken afud, nekkni le terrain, illa Rebbi subḥanahu, nekkni le terrain, aql-aneɣ deg-s, ncallah, on va faire mieux, et ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Akken qqaren wat zik, yiwen ufus ur d-ixeddem acemma, ilaq ad nxeddem afus deg ufus bac ad nsali tamurt-nneɣ. Tanemmirt-ik. Akken d-nesteqsa diɣen sin n wid i d-ibezren idammen-nsen ilmend n leqdic-agi i d-yellan di temdint n Tizi Uzzu, ad sen-id-nsel. Semmeḥ-iyi kan, kečč i tusiḍ-d ass-agi ar daki bac ad d-tɛiwneḍ s idammen-ik imuḍan daki. D tikkelt tamezwarut ara d-tuqmeḍ? D tikkelt tamezwarut. Tusiḍ-d ad nɛawen wigad-agi akka ixuṣṣen akka. D acu i tettwaliḍ di l'opération akka am tagi mi ara d-jemɛen idammen? Amek i tt-tettwaliḍ uqbel ad d-tefkeḍ idammen-ik? Deg uqbel ad tettwaliḍ lḥaǧa, cwiṭ ma d-tenniḍ, weɛṛet, neɣ lḥaǧa ulac confiance, neɣ akka d-tenniḍ, llan wigad ten-iznuzuyen, neɣ ça dépend yiwen amek, la manière s ways i tt-yeṭṭef. L'idée ad teṭṭfeḍ di berra. Mais le fait ad tkecmeḍ ɣer daxel-agi, ad twaliḍ c'est des volontaires i xeddmen akken kan, Ur tkukraḍ ara? Ur tkukraḍ ara? Ah, wallah, ça fait que lḥaǧa. Tuggadeḍ ara les piqûres, neɣ? Ah, c'est l'habitude, c'est l'habitude deg les hôpitaux. Ma twaliḍ akka cwiṭ mazal l'humanité deg Izzayriyen, neɣ deg Leqbayel-agi. Aba, tanemmirt-ik. Wallah. Amek i tettwaliḍ tikkelt tamezwarut ad d-tefkeḍ idammen-ik? Non, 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 fkiɣ déjà. À l'hôpital, mačči dagi. Amek i tettwaliḍ l'opération-agi? Ça fait plaisir, c'est des initiatives normalement qui devraient être quand même, ilaq ad ilint plus souvent que ça. Ça fait plaisir, c'est des choses, c'est des bonnes choses. Uqbel ad d-tefkeḍ akk idammen-ik, tikkelt tamezwarut, amek i tettwaliḍ akka, mi ara tettwaliḍ wiyaḍ ttaken-d idammen-nsen, amek i tettwaliḍ? Tettkukruḍ neɣ? Non, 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 y a pas de quoi, mačči d lḥaǧa ad tkukrud fell-as, puisque au contraire, c'est une bonne chose, même pour la santé n bnadem, ça renouvelle le sang, c'est une bonne chose. Eh ben, très bien. Ça fait plaisir. Tanemmirt. On espère que ad ilint plus souvent le genre d'initiative. Ouais, voilà. Tanemmirt, merci beaucoup. Saḥit, merci. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.